Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Crispin Fuller ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 2 Mac 2021. Batang berita, Gerempung Main Bul Sarawak FAS begulai enggau Kuching City FC, KCFC, nanggam kaul enggau Perintah Sarawak nengah Sarawak Sport Corporation SSC dikena matih bala pemain ke bisi pengelandik lalu nyungkakka tikas main bul di Sarawak. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madah, kaul nya bela deka ngelempungka pengawa FAS. Dengan koordinasi kerjasama seperti ini, kita akan dapat mengatur menggunakan akademi-akademi Center of Excellence kerana Sarawak Sports Corporation mereka ada pusat-pusat sendiri untuk atlet-atlet, baiknya di Miri, baiknya di Bintulu dan tempat-tempat lain. Dan dari situ kita akan dapat bangun good one, kemudian kemungkinan akan diasah untuk menjadi pemain-pemain bola sepak negeri di masa-masa akan datang. Ya. Iya madah munyi nya maya aum media sepengudah nyain Memorandum Pemansang Main Bul Negeri Gerempung Main Bul Sarawak di Kuching hari Satu tu tadi. Ba pengerami nya mega, SSC nyain sempekat enggau KCFC alai udah tu gerempung nya ulih ngena perengka guna enggi SSC di Kuching. Perjanjian ini SSC akan akan ada kerjasama bersama dengan kelab ini agar kemudahan-kemudahan yang ada di Kuching boleh digunakan oleh kelab bola sepak ini, sama ada padang, sama ada gym dan sebagainya. Berita nangkan ke tu, pemansang di Pelilih Lawas semampai dikemeratka perintah baik ke perintah besai tauka perintah Sarawak. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir Malaysia 2, Datuk Henry Sum Agong madah, pengeransing tu ulih dipeda ari pengawa perintah besai ngungkupka agih belanja 10 juta ringgit dikena ngadu ke pemansang di Lawas nyengkaum ngaga projek jalai di Long Bukang enggau Punang Brayong kelimpah jalai ngelawa Sekolah Kebangsaan SK Long Tukon ke beungkus 1.5 juta ringgit. Iya mega madah, projek ngaga 200 buah rumah nengah projek Rumah Rakyat Serantak, PPRT, bela udah dikemendarka. Ba aum media bekaul enggau projek pemansang di Pelilih Lawas kena hari 6 tu tadi, iya ti mega Kaban Parlimen Lawas bela nerang ke tuju Perintah Sarawak numbuhka Agensi Pemansang Adap Utara NRDA ti dikena ngelengkaska agi projek pemansang rayat nyengkaum di Limbang. Berita diteruska bekaul enggau pengawa meri vaksin COVID-19. Mensia mayuh di Sitak Sri Aman dipinta anang takut tauka nangi ngambi vaksin nya. Menteri Muda Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Francis Harden Hollis madah, Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bala Kabinet Negeri bela udah ngambi tuchuk vaksin nya. Maya dirandau ba program meri vaksin di Sepital Sri Aman, lemai kemari, Kaban Kunsil Negeri Adun Semanggang nya madah, Perintah Sarawak endang ba amat-amat deka ngemunaska pengelekai COVID-19 alai tiap iku rayat ditentuka bela nerima vaksin. Ketegal nya, iya ngelalau semua rayat di Sri Aman ngerejister nama diri nengah MySejahtera tauka madah ngagai tuai rumah sida minta vaksin nya. Bela datai ngambi tuchuk vaksin COVID-19 maya tu iya nya Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Main ti mega Adun Balai Ringin, Datuk Snowdan Lawan, Adun Bukit Bengunan, Datuk Mong Dagang enggau Residen Sitak Sri Aman, Indit Bangai. Agi bekaul enggau vaksin COVID-19, di Serikai, tiga iku adun sitak tu udah nerima tuchuk vaksin nya ba Klinik Pengerai Pelilih Serikai kemari. Pengari rayat tu iya nya Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikum, Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing enggau Adun Meluan Roland Huat Jubin. Roland Duat maya dirandau ngarapka rayat anang enggai tauka nangi betuchuk vaksin nya. Udah dicucuk tu, aku merasai confident ah. I feel very confident. Aku ulih turun padang betemu enggau rayat. Nyadi pesan aku ngagai rayat ba kawasan aku lebih agi Pembuan, minta sida anang enggai nurun becucuk enti maya sida dipinta datai becucuk laban anang takut, anang rawan, anang irau. Laban tu siti ari chara perintah kitai mantu rayat bejaga ari serangan penyakit Covid 19 tu. Nyadi. Ba Tan Sri William Mawan, pemutus bala pengari rayat ngambi vaksin Covid 19 mandangka petenah ke enda manah bekaul enggau vaksin ke nya enda amat. Ya, aku meri besai terima kasih ngagai perintah laban udah ulih mai semua. Ubat ke disebut ulih nyembuh, ulih nagang, ulih nama kitai nyaga kitai ari penyakit ke berampit, penyakit ke chukup nganu nyawa budak diatu. Nyadi utai nya udah datai ba kitai. Utai nya udah di-start nyadi kami ketuai tu bala YB, bala ketua masyarakat udah dulu. Reti nya nadai orang ulih ngasut kitai, nadai orang ulih beduan kitai ngena penemu ke enda manah. Nya alai ngambi empat ari empu anang ninggal kediri ku ngarap ke utai tu tau muai semua. Utai ke udah nganu enda nagang ngachau kitai ngelama tu lalu kitai ulih pulai ngereja pengawa, pulai begulai lalu pulai mujur dalam semua utai udah tu ila. Nya alai. Datuk Ding maya tu bela ngena awak nya nangkan mensia mayuh anang enggai nerima vaksin ba tuju besaup ngemunaska Covid 19. I'd like to thank KKM for giving me the chance to have the vaccination today and I hope everyone when they got the chance to do it please come forward and take the vaccination to protect themselves and protect others. Di Telian, jaku tangkan ke sebaka bela dibantaika Adun Telian Yosip Noch Balo. Ku iya, chara nya nyadi siti pengarap mulai ke pengidup baka suba tauka sebedau pandemik Covid 19 ngelekai. Kita rasa bahawa kita perlu menghentikan penularan wabak Covid 19 ini sebab ia telah mengganggu kehidupan kita lebih kurang setahun yang lalu dan kita berharap agar keadaan kita di Malaysia ini akan menjadi pulih seperti sedia kala walaupun dengan keadaan norma-norma yang baru. Iya bejaku munyi tu maya dirandau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS udah ke nerima tuchuk vaksin nya sereta enggau raban terabai menua di Sepital Mukah kemari. Berita nangkan ke tu. Dikena nentuka projek Anjung Usahawan Telok Melano digaga enggau mujur Adun Tanjung Datu, Datuk Amar Jamilah Anu udah datai ngabas projek nya kemari. Iya bela disempulang Pegawai Pelilih Lundu Gustian Durani ngabas projek ke beungkus RM5 juta nya. Projek tu siti ari pengawa ke diadu Datuk Amar Jamilah dikena nyaup nyungkakka penatai pemisi rayat di menua nya kelimpah ba pekara dagang temuai. Nangkan ke nya, iya mega bisi ngabas projek ngemanahka Balai Mensia Mayuh Kampung Telok Serabang ti bekenaka belanja RM60,000 lalu diatu udah mujur ditembuka. Berita diteruska enggau pengawa peranak Kampung Sengei Melayu di Gedung Nyaga Pengelikun Genturung Pendiau sida ari pengelekai Covid 19. Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS maya ngabas genturung pendiau tu kemari meda Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK dia udah ngaga palan pematau dikena matau pejalai mensia mayuh ba genturung pendiau sida. Tuai Kampung Sengei Melayu Abbas Julaihi madah, sida semenua begintir nyaga ba palan nya ngambika bala sida enda sepeneka pansut tauka tama enti nadai kebuah berat. Selepas pejabat daerah mengarahkan kita untuk menubuhkan skuad enforcement tu, jadi kita telah berunding dengan sida semua ahli jawatankuasa dan kita telah membuat keputusan untuk membuat sekatan di permukaan jalan tu. Dan juga di setiap jalan masuk lain, jalan jalan lain di kampung sungai tu, kita telah tutup. Hanya satu satu jalan jak yang kita gunakan. Ya, jalan utama. Jadi apabila seseorang yang ingin memasuki kampung Sungai Melayu tu, tidaknya akan di disemak dulu, dicek dulu suhu dan jika mematuhi SOP, insya-Allah kita benarkan untuk masuk. Jika tidak mematuhi SOP, kita akan tahan dan kita tidak benarkan untuk memasuki kampung. Kelimpah ari nya, Sekretari JKK Kampung Sengei Melayu Nur Ashikin Abdullah madah, sida mega udah netapka atur ti patut dititihka ba dia. Jadi setiap kenderaan yang masuk ke kampung, kami akan mengambil nombor plat kereta, nama dan cek suhu penumpang lah dan akan dicatatkan ke dalam buku. Jika suhu melebihi 37.5, kami tidak akan benarkanlah mereka masuk ke kampung dan akan dilapor ke KKM untuk tindakan selanjutnya lah. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Chrisman Fowler enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.